Adiknya udah cantik, rambutnya dipirangin. Lén penabuh tolih nah jenengnya. Ajan pecalang no ni betén yang ah. Sugra bapak. Rai. Ya, nih. Pecalang mara uli cang muka langsing. Sampun. Sing makijapan. Sugra tiang. Ada setan tuh. Ah, dasar moni-moni klét boy. Wah, klét boy napi tuh? Tuh kisi-kisi bapak ni kumisan tuh. Napi tuh? Kacamata bening tuh. Nggih, napi tuh? Ajan nih, ajan nih metukap masker nih. Nggih, sampun napi? Ajan bencong, bencong. Ani kumisan tuh. Engkén, engkén. Wak bang pok, wak bang pok, wak bang pok. Tiang ten bani baca sareng ani kumisan tuh. Kumis tipis tiang sih. Alah, prajani juju antut, Pak. Adi telu batis, Pak, Pak. Masih berpikir, Bapak. Berpikir apa itu? Kisi-kisi ja timpal pecalang. Sampun napi? Kléng yani tepuk wak di pedang sikat cang nih gitu. Aduh, Bapak yang dados sudah setia, benyang rerabi ngisi rojot anu mano mriki, dong ngalih rabi model niki. Ngalih rabi model niki maksudnya ngomong kéto kéngkén, ha? Aduh, yan niki ambil angin rabi benyang bisa mecaru banjar di Getasan tuh. Nah, ujang banjar di Getasan mecaru. Aduh, yan angin rabi niki jegég, ajak jalan-jalan ke Sangeh luung ke Tanah Wuk. Aduh, potong no langsing. Kalau ban di mati bermasalah niki. Di mati bermasalah. Cang idup sing tan ngai masalah. Tabangi, nangnya. Sajan di Getasan nyamat cang keketo ada mantan cang dini. Sira mantan tuh? Bulan November, bongo mekerap, koné tawangi sing nyamat-nyamat. Sira nika tuh? Tanggal 5 November. Sira tuh? Murah Darma. Tan ja kénten tuh. Ya nak, angin niki angin rabi, ajak jalan-jalan luung, di mati bermasalah. Masalah engkén? Yén saru riki ring Getasan tuh. Wénten séda. Betawang. Wénten nak padang. Busan nika nak mabenang. Busan mabenang ngrorasin. Busan ngrorasin metebus. Ling yani Betara Hyang Guru nak rong telu riki. Setengah. Ragan te. Tengawan. Bapan te. Tengebot. Ibun te. Nih masalahnya kéngkén? Niki bencong te lantas mati. Dong sing kos Betara tuh. Dijoling yang dia tuh. Nang nekos Betara becak cemutnya nah. Ojo ngawak-ngawak lho bungutmu matur ambek aku. Sampeyan iki ojo ngono lho, Creng. Sajan belok nyi. Sugra tiang, swastiastu, jero mangku. Oh. Ha, mangku ngintip. Ya, jero mangku ngintip. Habis, lihat aja jero mangkunya. Alah. Aget ten ngleneng jero mangku, ah. Yan yang leneng matur kita. Oh, paling kletneng daninya, nah. Kleneng. Ampura sugra. Oh, ini nyambat, nah. Nih, bapak nyuting kan. Sajan sing muani yang syuting, ah. Napi tuh? Kamera nang nyuting. Napi tuh? Batis cang syuting, no. Jan, jani jenengnya. Coba nang kaja nih, ngantek ke Petang, peken Petang, ah. Sama napi? Lihat kanan kiri. Kanan. Dagang kanopi bek tawangi. Maksud dua? Kanopi kenan. Oh, tan nyidang lingian di rong telu, rong telu kenang kanopi. Ayo. Maksud dua? Mekunci ditu, Betara bencong to. Bencong to melinggih. Ayo. Rauh dah persentanan engken. Matur ter persentanan, ah. Ratu bencong to, medali ratu mangkin. Engken bencong to. Kriot, gitu membukaan pintu, ah. Engken. Idi, siapa sih manggil-manggil Eka? Aduh. Mangku. Mriki. Tumbén ngaturang ayah di Getasan tawangi. Engkén nika tuh. Sadar apa bécong? Ah, rai. Ah. Sebenarnya. Gus. Sira kenikang béncong né kurang béncong. Ah, ya orang béncong. Eh, nak mula béncong ya. Nih, lu buang. Nih, cenik-cenik sing dadi gatel. Awak tondén mabulu. Ngapain tondén mabulu? Ah, jan tolih nak maramuné kelas berapa, sayang? Kelas berapa? Oh, kelas 7. Oh, marang bulu jaum. Kadén gedés mesti bulu jaum. Dék Rai. Tiang tuh. Moné luwih gambel nah. Tuh. Sajan nyén ané mimpin. Sira tuh. Macam-macam nyi, karuan uli ketogen mimpin awang nyi. Nyén sing nawang Pak Mindrawan tuh. Ah, Rai, ah. Konén tuh mata gedé, konén besu bujang bo mereh tuh. Dék Rai. Tiang tuh. Tumbén ngaturang ayah di Getasan. Tuh, gumi seni tuh. Nyén sing nawang gumi seni, pusat drama cang dini pidan tawangi jenengnya. Sajan nyi tondén akah canging, nyi tondén mentik di akah canging jenengnya. Nyi dijok ada nu, kadut kén raman nyi. Menceng bungut nepuk. Bungut nyi orang nyi menceng. Bungut ido. Ingat nyi, ada orang béncong marata. Engkén. Mak mau degong, mau degong gitu. Mau degong. Mau degong. Love you. Ampunan tuh, dados gitu tuh. Tuh. Alah. Bapak pecalang tuh. Uli tuni, Rai. Sajan benjap dah ke belakang alih tiang, Pak. Bapak pecalang kedék sambilan nyupir truk tuh. Kedék nyupir truk. Ingkel-ingkel. Sambil. Iya, tepuk tangan buat penabuhnya. Asik. Jero mangku, ampura tiang. Ayo didum, ya didum. Ayo. Wah, ada. Rai milu nyanyi jenang ya. Jantung ini nah. Tadi sini aduh. Eh, adi tukang lawak milu ngibing, eh. Eh, sapa beri nih? Sayang. Eh, boleh bencong sana ini, dong, dong, dong. Ayo, sayang. Ayo, Rai, pecalang orang gedong, mai, Rai. Apa ulung, Gus? Apa ulung? Engkén, tumbén nyelé ati jogé ada but pengibing. Ayo, lo, ayo, lo, ayo, lo. Surat yang jero mangku wénten perlukatan. Maksud tu engkén tu. Bebiukanan wénten, mangku gedé kan. Mangku asik bebalih dia di tengah doma. Jan gede keles celana tiang. Idih yéh, Dik Rai. Nih, pokoknya kan di megatan sandal, pengibing di terakhir tuh, Not. Ayo lanjut jogetnya. Chat jam, tukang gendang ah. Alah, apa tukang gendera? Ayo cium ya. Bodingah cang tukang gamel tu ni kisi-kisi. Sama napi? Terus gamelan joget, terus gamelan joget, pang niwang liku gitu. Ayo cium, Kak. Sugra, Bos, sugra, Bos. Ada ceweknya di sini? Mana? Mana ceweknya? Yang mana, yang mana? Yang mana? Oh, yang untul itu. Kenapa, sayang? Sakit hati. Sakit hati. Eh, cantik, DL derita loh. Salah siapa punya pacar ganteng, ye? Mi Ratu. Mriko, mriko kejeroan tunasan. Né bén sik, né bén sik, né jenggotan né, né. Né bén sik, né bén sik, né bén sik. Oh, pantas celana kembar. Ada ceweknya di sini? Ada nggak? Nggak ada, ada nggak? Ada nggak? Ada nggak? Yang punya HP ini siapa? Rai, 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 mai, mai, ini, mai. Ya. Ini, mai, kejap, kejap matanya di tu, mai, ajak cang ngedum, nyi, liak, bah. Tenang, nyi, kejap, kejap matanya, mai, mai, nyi, mai, mai, ini, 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 lakon. Tidak, tidak, mereka tu. Ajak kisi, kisi apa, mai? Mai, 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 nyi, timpuk kan nasi, nah. Ah, jadi kisi apa? Ah, jangan itu cara. Ai. Seru, seru sampi. Sugra, sugra, Bos. Eh, macem-macem nih. Ngoyong, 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 mai, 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 mai. Apa? Sugra, Bos. Abu Nabi tu. Aduh, Rai. Mecelep ke tengah. Oh, nya ada tukang keblok ni gigin perigi tu. Angin kawat tu maperigi. Inggih nunas sugra titiang majeng ring sekaa penabuh sareng sami. Sira sané madué HP, silakan rereh ke panggung. Majeng ring penabuh, sira né madué HP, ngiring rereh ke panggung. Majeng ring penabuh, sira sané madué HP, setelah 5 menit HP-nya tidak diambil, maka HP-nya akan dijuang sama likunya. Enggak, bukan dia punya, bukan dia. Woi. Hoe, hoe, hoe. Napi hoe, hoe tu? Celuluk donen pesu, cang jadi pesu jeneng ya. Ah, Jan, ayo sini nak sayang. Enggak lagi, enggak niman, enggak lagi. Ayo sayang sini ganteng. Dikit nak tugas. Sira namanya adiknya? Sira namanya? Hah? Adi ganteng-ganteng ini toples. Halo Mister Toples ganteng, kumisan sini sayang. HP-nya ambil lah. Ini kan, woi! Mana? Ndak, kamu punya. Nah, berapa, berapa gininya, pinnya? Berapa pinnya? Alah, bani gondong. Alah, bani gelemang. Alah, gak. Nyang lah. Oh, itu sini lah sayang. Nggih, terapi. Nggih, gak niman, gak, gak niman, gak. Bener, bener. Bener. Ayo, gamel joget. Ayo, pengibing berikutnya siapa lagi, sayang? Rai, Rai, Rai. Ada nak kal ngibing berjalan. Ada nanti kan kerauhan. Rai. Apa napi itu? Mira tuh. Pantes di tuni ngebuk kempul. Nanti mau pindah nyonyon ke Tundun niku. Boleh nak? Napi itu? Di ganteng tuh gigin sepagehan tuh. Napi itu? Pantes setembok mapagehan, gigi mapagehan. Ayo nak, yuk. Sayang, eh. Woi. Alah. Mau lagi dicium? Mau lagi? Mau lagi yang bener aja. Sini dulu. Orangnya mau sama kamu. Nah, nanya sebelahan tuh. Bonadi. Bonadi. Sira Nadi. Ten dadi nak gitu, nak jegég ten dados gitu. Engkén nak pantes nak. Harus halus, harus sayang. Ajan gitu. Jenangnya. Oh, nyina negak ngang dari tu mau jujau li tuni. Karuan cang telah banyak bangkiang canap ni. Yén tiang milu mriko goyang, tiang rebut dong sing kles kabén tiang itu. Tuh, tukang kempluk tuh. Engkén, engkén. Para goyang busan. Engkén. Lén munyin. Engkén. Klotok, klotok, klotok. Nyama dauh Gianyar nika. Nyén. Coba nih klotok, klotok. Nyén. Dan nyama dauh Gianyar. Nyén. Di Blahbatuh tuh. Kok dia saling menyayangi kamu tuh, jangan gitu. Gitu tuh, kan gitu mereka tuh. Sayang, apa kowe krungu? Ngiling toh. Eh, cang takon tak nyi ngeling. Maksud tuh engkén. Sayang, apa kowe krungu? Ah, tuh, tuh, tuh. Jerite hatiku. Ah, tuh, tuh. Siapa nama tukang ugal? Ganteng, Bos. Niki, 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 niki ganteng, niki. Nggih, nggih. Siapa? Dedi. Aku padamu. Jerai, lihat nak tangkahmu. Engkén gitu tuh. Lumutan. Kan lumutan sama tangkah. Sayang, apa kowe krungu jerite hatiku, berharap engkau kembali, sayang. Rabakan luntur tresnamu. Gék sambat kalih sinten. Yén sampun mekata merana uripku. Aku welasno Kang Mas, aku mesrano aku, aku nangis hati metu patih kuning. Sayang, apa kowe krungu jerite hatiku? Sayang. Luntur tresno. Alih Kak Edo di belakang orang ngibing mai. Kak Edo dija Kak ngoyong. Mai ngibing ke tengah. Permisin Kak Edo. Misi masker, misi masker. Aduh. Ternyata Kak Edo bisa silat tuh. Bisa silat nggih. Mesuang jurus ke kulit. Jurus apa? Jurus mustika. Mustika. Musti kabur tuh. Wih, disangeng nah tuh. Cocok sing ngigel magending kini, Rai. Ngigel joget busan suba, magending san suba. Ngigel jani. Busan sisia ngaturang ayah, telek ngaturang ayah. Saja. Tari Ida Betara san medal. Tari penyambutan tuh, tari pemanyeman Brahma tuh tuh. Tadi tari pemanyeman Brahma. Ini lo dulu, ini tepuk lindung jokot, ini gitu. Panyem Brahma. Oto, oto, oto. Tenang ya. Ayo nak. Mungkin jalan deh. Atribut nanti di belakang. Ke mana, sayang? Ke mana? Ke mana, sayang? Oh? Ke mana, sayang? Oh? Rai, jemang ngalih bokor nah. Kuning kal panyem Brahma jenangnya. Oh, janeran tiba nah ya, tabuh panyem Brahma, sayang. Ganteng, tabuh panyem Brahma. Edi. Muah. Sayang, aku padamu ya, Edi. Weh! Panyem Brahma, Nyoman bagus. Tuh, niki kan ada tuh. Ben sik, Cen. Sayang, pinjam wadah kene. Ika jajan nih. Jajan apa nah? Ah, lagi, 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 lagi. Ada ben, ada ben, ada ben. Mumpung megaé tukang mani, ada ben, ada ben. Ada ben, Bos. Woi! Yang nih. Gitu. Kéngkén cara. Ada, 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 nika sampun, nika sampun, nika sampun. Aduh, Surya kuangi. Kéngkén cara niki, kéngkén. Kéngkén cara ngigel. Oh, ya, jatuh sumun, Bos, Bos. Woi, Bos. Woi. Jatuh sumun. Niki tiang uruan desa rai di Bangli. Kéngkén cara niki. Nah, alih-alihin begitu. Kéngkén cara niki. Tolong, lelani, lalot, nalinong, becong. Kéngkén cara ngigel panyem Brahma tuh. Iya, tepuk tangan buat penabuhnya. Iya, iya, stop, stop, dumun. Nggih, top chair buat penabuh. Nggih, merarian dumun, durus unggahan wedang. Ayo, Desa Rai. Kéngkén cara niki. Kan mau magamal, tabuh. Nggih. Nggih. Ah, jani agem panyem Brahma, jenengnya pandangannya ke depan. Depan. Ah, makenyem, makenyem, cara makenyem, buatnya bujuhan malu. Bujuhan bungut malu, bujuhan bungut. Sugra tiang jero mangku, sinampura tiang aturin kuluk belang bungkem tiang. Ngongkong ini. Makenyem, makenyem, cara makenyem, bujuhan, bujuhan. Tarik ke belakang, tarik ke belakang, tarik ke belakang. Madak paksa jo bungut gitu nah. Cuma stroke bungutnya nah, geh, gelang stroke. Tenang nah, Omikron pada jani mengi anu tawangi di bemasa tenang ni macam-macam lah penyakit undang ni. Aja Omikron, bin mani Polikron, kal pesu tawang. Sing gitu nah ajak keluarga ni mai. Nyén. To, bo. Nyén. Gerona to. Gerona. Kayang bapan mai. Bapana. Oh, pandemi. Kayang om namanya. Om. Omikron. Ayo, pandangan ke depan, sayang. Ke depan, ke depan. Senyum, senyum, senyum. Toleh, toleh penonton malu. Jet, jet ni, jet ni, jet ni, jet ni. Cengket, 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 bangkiang ni cengket. Bangkiang ni cengket. Nih, tapak sirang pada, apa? Ah, Nah, tenggaknya kena. Cek ni, cek ni, ceket, ceket ni, ceket. Terus, terus. Sing kéto batis ni pelih nawang. Eh, batis, oh, ba, ba, ba. Oh, tuh, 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 agama. Apa? Oke. Ah, jek, jek, ni, ni kiri. Ah, ada mas keras. Ni ngentot, ah. Tentu. Kok jit yang mau bangkes tuh? Bangkes engkén? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Please. Eh. Gam, ngat, ngat, tuan, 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 tuan. Ah, pandangan ke depan, sayang. Pandangan ke depan. Kepalanya mereng dikit kanan. Ah, ini sirang mata, sirang susu. Ah, bah. Bener. Ah, gamel dingahan jadi. Nong nilong, nong nilong, nong nilong, jeret, nong nilong, nilong, jeret. Jalan satu, dua, tiga. Adi cara cicing ngintip segehan ya? Yang naurin. Eh, sing kéto nak majalan cara cicing ngintip segehan, no. Yang naurin ke gurun dia, amen nyigel nang pang teka agama. Teka agama kéngkén? Pasti goyang. Kéngkén. Sing kéto secara bergantian. Gerakan kaki. Satu, kanan, kiri. Empat, lima. Bo. Bung Eden. Ah, agem kanan, nyalon. Oh, bo, bo. Nyalon. Oh, bo, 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 bo. Ini ada gerakan nyalon. Oh, oh, mesti nyalon. Si. Cén cedok nih. Jak penengah. Oh, itu, itu. Nyalon, nyalon. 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 Ah, nyalon. Sogok kiri, sogok. Sogok. Mesrot kaki kanan. Kanan. Tutup kaki kiri. Det pong. Det pong, ijang umum nyuh nak pong. Ayo. Tabuh kapitin. HP ini, Jos. Boleh tuh. Ayo. Ngadek, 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 ngadek. Kaki, kaki, kaki. Kaki, kaki. Satu, dua, tiga, empat, nyalon kiri. Sogok kiri. Panyembrama apa nomblokin ndas? Kéngkén saja ngorahin nyi. Salut. Salut ija nyokok. Kiri. Kiri nas nyi jong aja. Blok nyi gantungnya nas nyi meduur penyan meja gedang ah. Jumu, jumu. Ja. Tukar ini. Ah. Tuh jadi di kiri, tiang di kanan. Nah, ewek. Pang tawang rasan. Ayo, panyembrama. Tawang selenger bungut aja. Ayo, agem kanan. Pandangan ke depan. Ngajep. Diam, say. Kéngkén panyembrama. Iya, yang tangan di depan. Iya, yang tangan di depan. Iya. Gas. Iya, tangan di depan. Wéh, itu. Len-lenan polon. Ayo lo, ayo lo. Aduh, rai, kengsut di kolong, sebelah jero mangku kengsut aja di kolong. Nyak mula suica jero mangku tawangi panitia dini di Banjar Badung, di Banjar Ubud, dan apa keadaan itu tawangi. Nak mula, nak mula kamu. Bener dak cium kamu ya? Apa dot? Udah pasang yo dong. Sing dadi, pergino sing dadi medar di tengah kalang. Minum. Nyi tang inem ya, jadi cang ngomong. Nang icang deh angin, jang gede jang inem ya. Niki, Bu. Cang pas nginem ya, jadi cang ngomong. Cang ukun besaut, sesimbuh cang nyi. Dadi pergino sing lah sesano. Kéngkén, kéngkén, dija kéngkén. Ngatur ayah nih, dija. Betawang di getas ngaturang ayah. Drama gong terkenal di Pidat Tawangi. Tengah kalangan. Betawang, betawang. Saja kéngkén maksud nyi gitu. Aja nyi patuh nyi tengah kalang nyi nginem yéh. Kéngkén, bedak bungutnya. Gimana? Tarikannya berapa, sayang? Ayo. Agem kanan, pandangan lurus ke depan. Ayo, Cengket. Cengket disuruh ayah. Ayo. Jalan. Jalan. Satu, dua, tiga, empat. Kiri, ngalon, ngalon kiri, ngalon kiri. Sama kiri. Idang Déwa Ratu. Bencong. Tari banyak, tari banyak mramo apa kéto suruh kulit-kulit lesung. Cén san ngorahang bencong. Ané cén san ngorahang bencong. Lagi madiman. Ngajak tunangan jegég. Yang benar. Oh, kakak. Ih, rambutnya. Ija, ija kénten ya, maburuh ngelak kéné. Nyuun, nyuun cita. Lihatnya rambut deknya udah cantik, rambutnya dipirangin. Kudang penabuh diman cang, kudang penonton diman cang. Mulai belum diman. Suhun jadi sading no nih. Eh, sayang. Rai, Rai. Tuh. Alah, paling kamu mau di mana? Alah, nah, nah, orang di bidan, bidan, nyén aja, nyén aja.